Kpamba yɛti ni birigila zoolani tiŋgbana m-birigi zoolani buɣa ka buɣi paɣa maa je suli n-zo kuli di beni. Di be ye, di be ye sama yɛla. Din be buɣim ni n-chɛ ka din tam duɣu ni bira ka di mali ŋmaabu. Bɛ yɛli ni din liɣisi ŋmani piɛlli zuɣu ni n-doli ti varisi o daŋ. Dan be duu, yɛlli mi be din ni. Tandɔɣu mi yi ku m-boli saa, ma ŋuni ka saa bura. Yɛla ŋɔ daa niŋya gari salinima, di mi daa nyɛla kurimbuni ha yɛtɔɣa, ka salinim wum tarigi ʒiya ni kpiimba yi ŋmɛri guŋgona gindi a yiŋa, a mi zɔrimi gindi daboli chihiri a noli. Yɛla baŋbu dali ka yɛli pala piina. Sɔhi maa, bɛ saritimi m-ba ni a zo na yili ŋɔ ni n-laɣim ya ŋɔ paɣisara, ka tindan kana nti yihi ban ʒi dabba. Laannima ka ti yɛn yihi, ka bɛ chaŋ ti be yɔɣu ni nti ʒi ya buɣ paɣa maa n-kuna. M bi chaŋ shɛm polo. Di be yɔɣu ni, suligi mi yi to nɔŋ bia, kuŋ din yɛn ŋme tiŋa, ma dini ŋmɛri saa zuɣu, dolima na ka ti yuli sinii ŋɔ, di be yɔɣu ni. Bawula, bɛ shiri kula yɛli ni bihi ŋɔ maa bɛ mi dabba, a yi saɣi shɛba kam yɛli bɛ niŋ ma muɣisigu ka bihi ata ŋɔ maa. A shii shɛli ti yɛn saɣim ma. A bi tahi a maŋ na, m bia ku saɣim ma bee ka di? Ti yi na bi baŋla ti doro maa, puŋɔ ka ti pa baŋ doro maa ka na lan ni yi n-zani di zuɣu. Ti laa maa mi kul nyɛla ti yiŋɔ tiŋgbani maa buɣipaɣa maa n-yi. Tiŋ n-daa beni ka kpamba bolli zoolan yili. Bɛ daa ti tummi birigi kali ka tiŋgbani zo n-kuli di bɛ yɔɣu ni. Di daa zami ni bɛ bo bipuɣin kpɛma ban ʒi dabba ka bɛ birigi di bɛ yɔɣu ni nti ʒi buɣili ŋɔ kuna yiŋa. Amaa tɔha yili tindani n-daa yɛn mali ba shili ka bɛ birigi. Ti nya o ni yɛn mali ba shili ŋɔ shɛm, ni bɛ ni yɛn birigi shɛm, ni di ni yɛn niŋ shɛm maa zaa. Di be yɔɣu ni daa malila chiha, ka nir yi be yɔɣu ŋɔ ni ti nya o paɣa tali, o mi ku lahi kuna yiŋa. Dini n-nyɛ dam be duu yɛlli mi be din ni maa. So dini ka bipuɣinsi ŋɔ yɛn doli zaŋ buɣili ŋɔ kuna yiŋa, banim yɛn kpalim tɔbu ni, ka banim yɛn di nasara shee sinii ŋɔ ni. Yi yihi shɛb bihi ka bɛ chaŋ ŋɔ, bɛ ba ka m bihi bi be yiŋa. Yɛ shɛli din pahi ma ŋɔ, a mi ni kpaŋ bee? A mi ku kpaŋ bee? Di be yɔɣu ni, yulimili a ni nya sinii ŋɔ a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam hali di be pen drive ni kɔhiri gba. Kpaliŋkpaa production sinii tulli m-bala ka di kpaŋsibu sinii n-nyɛ li. Di be yɔɣu ni, yulimili. Di be ye, di be ye, sama yɛla.